Hoy vamos a hacer un horno de microondas para nuestra casa de muñecas. Vamos a necesitar cartones de leche, un pedazo de cartón, regla, pluma, cúter, un popote, tijeras, Durex, una caja de medicina, mica y foamy y silicón caliente. Bueno, vamos a medir en nuestra caja 3 centímetros de cada lado. Vamos a medir aquí 3 y 3. Ya que los hayamos medido, los vamos a marcar. Ya aquí ya los vamos a marcar. Y ahora vamos a cortarlo. Y vamos a pedirle ayuda a un adulto para que nos lo corte. Ya que tengamos nuestra caja así, la vamos a doblar. Así, así, así y así. Y aquí le vamos a pegar con Durex. Así. Ya que tengamos así doblada nuestra caja, le vamos a cortar aquí para la puerta de nuestro horno. Para esto le vamos a pedir ayuda a un adulto. Ya que tengamos así cortada nuestra caja, la vamos a doblar para adentro y la vamos a pegar con Durex. Ya que tengamos así pegada la caja, vamos a utilizar un pedazo de cartón y lo vamos a marcar para pegarlo ahorita y adentro. Si no sabes marcar, le puedes pedir ayuda a un adulto para que te ayude a marcarlo. Ahora que ya lo tenemos así, le vamos a pedir ayuda a un adulto para que no lo corte. Y ahora, con el cuadrado que recortamos, vamos a ponerlo aquí. Le vamos a poner tantito Durex. Así. Otro. Ya está. Ahora, con los cartones de leche, vamos a doblarlos así. Y los vamos a meter así. Así. Vamos a meter. Si quieren, le pueden pedir ayuda a un adulto. Que queda así como aforrado por dentro. Con nuestro popote vamos a medir. Y según en nuestra caja, vamos a cortar. Le puedes pedir ayuda a un adulto o lo puedes cortar con mucho cuidado. Y ya quedaría así. Ya que hayas cortado tus popotes, vamos a pedirle ayuda a un adulto para que no lo pegue con silicón caliente. Así. Vamos a recortar un rectángulo a la medida de nuestra caja para que quede nuestra puertita. Vamos a pedirle ayuda a un adulto para que no la pegue con silicón. Ya que tengamos así nuestra caja pegada, vamos a forrarla con mica. Para esto vamos a pedirle ayuda a un adulto.
le pegué aquí para que sea su manija. Y con Fomi le hice unos números para que sean los botones. No olvides suscribirte a nuestro canal para no perderte ninguno de nuestros videos y seguir haciendo tu casa. Regálanos un like y síguenos por nuestras redes sociales. Pero antes de que me despida, les tengo una super noticia. Si eres el suscriptor número 1000, recibirás una sorpresa por parte de las Unis. Si quieres saber qué es, no te pierdas los videos, ya sea del universo de Ari o el universo de Alex. Y esto fue todo por el video de hoy. Y así nos pedimos las Unis. ¡Corazón!